Isifundo sokuqala sosifumana kwincwadi uGenesis from chapter 12 from verse 1 to verse 9. Incwadi uGenesis 12 from verse 1 to verse 9. Phantsi kwesihloko esithi imbali kaAbraham, ukubiza kwakhe nguThixo, uhambo lwakhe lokuya kwaKhanani. Ke kaloku uYehova wathi kuAbraham, hamba umke ezweni lakowenu, kwelokuzalwa kwakho, nasendaweni kayihlo, uye ezweni endakubonisa lona, ndikwenze uhlanga olukhulu, ndikusikelele, ndilikhulise igama lakho, ube yintsikelelo, ndibasikelele abakusikelelayo, ndimtshabise okuqalekisayo, zisikeleleke ngawe zonke izizwe zehlabathi. Wahamba uAbraham njengoko wathethayo uYehova kuye, wahamba naye uLothe. uAbraham ubeminyaka 75 ezelwe ukuphuma kwakhe kwela kwaHarani. uAbraham wathabatha uSarayi umkakhe noLothe unyana womninawa wakhe, neqwebo yabo yonke ababeyiqwebile, nabantu ababefumene kwela kwaHarani. Baphuma ke besiya ezweni lakwaKhanani. Bafika ke ezweni lakwaKhanani. uAbraham wacanda ilizwe wada waya kwindawo enoShekhem, wada waya emokini kaMore.
amaKhanani abengekho ngelo xesha kulo ilizwe. UYehova wabonakala kuAbraham wathi, imbewu yakho ndiya kuyinika eli lizwe. Wamakhela khona isibingelelo uYehova owabonakalayo kuye. Wasuka khona waya entabeni ngasempumalanga eBhetheli. Wayithwabulula intente yakhe, iBhetheli engasentshonalanga, i-Ayi ingasempumalanga. Wamakhela khona isibingelelo uYehova, wanqula igama likaYehova. Wanduluka uAbraham ehamba encothula esinga kwelasezantsi. Liveni ilizwi lenkosi. Incwadana kwabaseRoma, isahluko sesine, ukuqalela kwisahlukwana seshumi elinesithathu. Kuba ukumbeka ngedinga uAbraham nokuba imbewu yakhe, lokuba indlalifa yalo ihlabathi, bekungengamthetho, bekungobulungisa bokholo. Kuba abo basemthethweni, ukuba ngabo indlalifa, ukholo lungaba lenziwe into engento, nedinga lingaba lifuthisiwe. Kuba umthetho usebenza inqubo, ke apho kungekho mthetho akukho siqitho. Ngenxa yoku ilifa lelaselukholweni, ukuze libe ngokobabalo, ukuze idinga liqiniseke kuyo yonke imbewu, lingabi kweyasemthethweni yodwa, libe nakweyaselukholweni luka-Abraham, ongubawo wethu sonke, njengokuba kubhaliwe kwathiwa, ndikumisele ukuba nguyise wentlanga ezininzi, phambi koThixo owakholwayo kuye, obadlisa ubomi abafileyo, azibize izinto ezingekhoyo zingezikho, owakholwayo ngethemba, kungekho nethemba eli, ukuze abe nguyise wentlanga ezininzi, ngokoko kwathethwayo, iyakuba njalo imbewu yakho. Wathi engebuthathaka njengokholo, abondela emzimbeni wakhe, obuselufile, emayela ekhulwini leminyaka ezelwe, kwanokufa kwesizalo sikaSara, owathi wokusingisele kwidinga likaThixo, akathandabuza ngokungakholwa, wesuka womelela ngokholo, ezukisa uThixo, eqinisekile oko akumise ngedinga,
unakho nokukwenza kungoko kwabalelwa nokubalelwa ebulungiseni kuye ke kaloku ukuba kwabalelwa kuye akubhalwanga ngenxa yakhe yedwa, kwabhalwa nangenxa yethu thina kwakuza kubalelwa kuthi thina bakholwayo kulowo wamvusayo uYesu inkosi yethu kwabafileyo, owanikelwa ngenxa yeziphoso zethu waza wabuya wavuswa ngenxa yokukwetyelwa kwethu. Liveni ilizwi lenkosi. Indaba ezilungileyo zivakaliswa kwivangeli kaMatheyu ongcwele, isahluko sesithoba, siqalela kwisahlukwana sesithoba siyokuma kweseshumi elinesithathu, sitsibe siye kwesahlukwana seshumi elinesibhozo. uYesu waphuma apho wathi edlula wabona indodana egama linguMateyu ihleli eofisini yerhafu, wathi kuyo, ndilandele. Yaphakama yamlandela. Kwathi xa uYesu wayesitya endlwini, into eninzi yabaqokelela irhafu neyaboni yeza yahlala kunye naye nabafundi bakhe etafileni. Bakukubona oku, abaFarisi bathi kubafundi bakhe, kutheni na okokuba umfundisi wenu atye kunye nabaqokelela irhafu naboni? Ekuvile oko uYesu wathi kubo, ugqirha akafuneki nganto kwabafileyo, ufuneka kwabagulayo. Khaniye kukufunisisa okokuba ithetha ukuthini nale ndawo ezibhalweni ithi, ndithanda inceba, andithandi mbingelelo. Ke mna andizanga kubiza malungisa, ndize kubiza aboni. Kwathi esazithetha kubo uYesu ezi zinto, kwafika igosa lendlu yesikhungo, laqubutha kuye lathi, intombi yam isandukubhubha, yiza uyibeke izandla, iyakuphila. Waphakama uYesu walilandela, ehamba nabafundi bakhe. Ke umfazi owayehlamba engaphezi iminyaka 12 esifa, wasondela ngasemva, wachukumisa umqukumbelo wesambatho sikaYesu, kuba wayesithi, ukuba ndithe ndachukumisa nokuba sisambatho sakhe esi,
nophiliswa. uYesu wajika wambona wathi, yomelela ntombi, ukholo lwakho lukuphilisile. Waphiliswa kwangoko lo mfazi. Wafika ke uYesu endlwini yegosa elo, wazibona imvumi zomngcwabo, ekubona ukukhathazeka kwesihlwele besikho, waza wathi, khaniphume. Intombazana leyo ayibhubhanga, ilele nje. Basuka bamwa ngentsini, bakuba bonke bekhutshiwe endlwini. uYesu wangena, wabamba isandla sentombazana leyo, wayivusa. Yaduma loo nto kuwo wonke lo mmandla. Yivangeli kaKrestu le. Manithethe egameni likaThixo Uyise, uThixo Unyana, uThixo Moya Oyingcwele. Amen. Ndithabathela ithuba ndibulise kuRector engekho namhlanje, umfundisi uAntoni nefemeli yakhe. Ndibulise i-celebrant yanamhlanje, umfundisi uNcethezo, abefundisi bonke, ii-lay ministers zonke. Ndiyabulisa kwikwayara yasekhaya, ootata bonke, oomama, umhlambi wonke kaKrestu. Ndinibulisa egameni lomfeli wam onguYesu Krestu. Amen. Ndithabathela ithuba lokubulela kuRector engekho loba ndizoma apha namhlanje sabelane ngelizwi lanamhlanje, uba uThixo eberhalela ntoni kuthi silibandla. Le yinkonzo ye-10 kwiikhalenda zonyaka apha etshetshi. Inkonzo leyo esikhumbula uSt Barnabas ongumpostile, esawukhumbula xa sifunda kulaa ncwadi yezenzo. Kuthethwa kakhulu ngalo mpostile, noxa wayengenguye lo mpostile njena waba bayi-12, kodwa ngenxeni yokholo kwabonakala into yobana kunyanzelekile into yobana abe ngumpostile. Kuthiwa ke wayeyindoda elungileyo eyayizaliswe nguMoya Oyingcwele, nethi xa ndicinga ngayo ukuthi lay ministers alapha ekhaya zinikwe le ngcwele inguSt Barnabas esikhumbula yona. Sengathi umntu ke ezi-lay ministers asekhaya ningake niphinde uyophicotha izibhalo ngoSt Barnabas khona ukuze nifuze yena, ngoba into yokuthiywa ngengcwele kwenza into kuyoqonda ukuthi le ngcwele ibinjani nakhona ukuze ulandele ekhondweni lale ngcwele inguSt Barnabas. Khumbula yena ke ngaloo mini. Kodwa ndirhalela into yoba namhlanje sibonisane kwezi zifundo zanamhlanje, endicinga into yoba sonke xa sithi sizifunde namhlanje okanye besizimamele zithetha ngokholo. Zontathu ezi zifundo zithetha ngokholo, okanye zombini, ngoba ke isifundo sokuqala nesibini sithetha ngoAbraham. Akabonga uThixo. Xa ndifunda mna, andazi wena, kodwa mna ekufundeni kwam ezi zifundo ndiqaphele into yoba uThixo eberhalela ukusenza amalungisa singabantwana bakhe. Kodwa ke umntu kuyabonakala uba akavela belilungisa. I-criteria kaThixo yoba ubalelwe kuba ulilungisa
ukholo lwakho. Kuyabonakala ke into yobana awuvele ubalelwe kuthiwe hayi lowa ulilungisa kanti ukholo lwakho aluqinanga. Siyibona ke le nto apha kuAbraham kwesi sifundo sokuqala seGenesisi. Kuthiwa ilizwi likaThixo lafika kuAbraham lathi lishiye ilizwe lakowenu, izizalwana kunye nekhaya lakho, umke uye kwilizwe endiza kukwalathisa khona. Makabonge uThixo. uAbraham ke akavelanga wabuza imibuzo kuThixo. Uvele nje wathabatha ifemeli yakhe yonke nemfuyo yakhe. Uyaphi ke uAbraham? Uya kwilizwe angalaziyo. Ngoba uThixo kamxeleli nangokuba uyaphi, kodwa uthi uza kuya kwilizwe endiza kwalathisa khona. Ubona ukuthi ke nangalo mzuzu uThixo ethetha naye akakakumalathisi ukuthi uzokuyaphi. Makabonge uThixo. Uthi ke uThixo xa ethetha noAbraham athi ndiza kunika inzala eninzi eyakuba sisizwe esikhulu, ndikunike amathamsanqa. Athi ze bonke abantu abakuthamsanqelisayo nam ndibathamsanqelise, ze bonke abakuqalekisayo nam ndibaqalekise. Makabonge uThixo. uAbraham ke imbali ayisixeleli ngaye uba ngabana wake wathandabuza, kodwa ithi wakholwa uThixo, waphakama wahamba, ehamba nomtshana wakhe uLothe esiya kule ndawo uThixo athi uzamalathisa khona. Yiyo le nto imbali maxa ithetha ngoAbraham as our father, ithi yena wabalelwa ekubeni ulilungisa ngenxeni yokuba wakholwa. Makabonge uThixo. Ake sijonge le ncwadi bifundwa namhlanje yesibini kwabaseRoma chapter 4 baniphazami. Chapter 4 bazalwane? Bam. Ake sijonge chapter 4 bazalwana apha. Kuthiwa uAbraham, uThixo wamthembisa uAbraham nenzala yakhe uba ihlabathi baya kulima. Esi sithembiso senziwanga ngakuba wathobela umthetho, kodwa kungenxa yoba wakholwa. Ithi xa idlula waza wabalelwa ekubeni lilungisa nguThixo. So ilapha ekukholweni komntu into edala uba ubalelwe ukuba ulilungisa. Ungakholwanga awukwazi ukuba lilungisa. Makabonge uThixo. Singabantu ke abarhalela ukubizwa ngongathi singamalungisa, kanti bazalwana njengoba senza kakuhle apha endleleni, loo nto ayisibaleli ekuthini singamalungisa. Kodwa into esekukholweni kwakho uba uyamkholwa ngenene uThixo, uyamkholwa into
nabo ukuhambe nalonyana wakho ngoba nguye namhlanje ozabalidini ebuzawubingeno. Nalapho uAbrahamu never questioned God. Wenze into uThixo athi makayenze. Inedalibane sometimes apha endleleni simane sihexa into abasimamela abantu abaninzi. Uyabona izwi balike lafika kuwe lithethwa nguThixo, yenza izwi ngelo xesha without any doubt. Ubuzawuhamba uyawuxelela abantu ubuThixo uthe izawukwenza umamela abantu besithi hayi sukwenza le ndlela okanye bekucebisa ubonakala uphuma endleleni because awumamelanga uThixo okanye ulivanga walikholela izwi. Thixo akasibizi asishiye. uThixo akasibizi bazalwana asishiye. Uthe ezwini lakhe soze ndiniyekele. Uyabona ke bazalwane, le nto ndiqinisekile lowo nalowo ungaba ne-testimony yakhe yoba uThixo akuthethileyo ezwini akakujikeli bazalwane. Funa into obuhlale kuye umkholelwe uthi noba khonto endinayo ndingenamali ndingenakutya kodwa uthe wena ezwini lakho awusoze umshiye. Angabalahla bangabakhe. Esibizile nje uThixo akasoze asishiye. Ndiyazi nabo abantu abaninzi bakhalile xa ndisithi kubo ndiyekile uphangela babuza ngoba ndathi izwi liviwe ndim. And izwi lifikele kum lithe stop right now. It was hardly 10 minutes ndingenile ofisini wathi uThixo benditheni kum. Wathi andithanga yeka ndapakisha right now. Ndingena ngo-8 8:30 sendiphumile ndathi ndiyayeka ngoba izwi liviwe ndim. Hayi kulungile abantu babe nexhala yeyabo bazalwane. Ewe abantu bakhonsent kuhle kodwa izwi liviwe ndim futhi izwi lithi endibizile akazeka ndishiye. Unjani uThixo wethu futhi uyazibonakalisa ngoba ukulinda uThixo uthatha i-decision. Awulindi uThixo uba ngabana njengoba ndithethile ithine yakhe response umbone kwenzela kakuhle. uAbraham utheke senyukile eyobingelela kuThixo wanyuka nonyana wakhe. Unyana wakhe uyabona kuthembe utata akanayo umuntu amthembileyo. Apha endleleni nje bithi iBhayibhile uyenyuka uAbraham nonyana wakhe kunye naba bafana behamba nabo apha endleleni. Athi xa enyuka indlela athi kubo shiyekani apha nina ndizowunyuka nonyana wam. Uthi unyana wakhe tata ndiyazibona nazi inkuni ndiyayibona nantsi imatshisi kodwa iphimfu ezawuxhelwa. Athi uAbrahamu uThixo uyazibonela. Unjalo xa uhleli kuye awuthandabuzi because uhamba nge-instruction yakhe. Uthi uyawuzibonela sathi uThixo phuma kweli lizwe ndikuthume endaweni ethile ungakhalazi noba kuthi uthunywa kwindawo edrayi ungakhalazi wazi into obuzawuzibonela uThixo. Inkathazo yethu uthi singabantu abanexhala. Singabantu abanexhala. Into ebezibana uThixo lo apha endleleni engathi akafunkshini kakuhle okanye izinto zakho zihamba yinto yoba unexhala. And ixhala lizanga noThixo ngoba uKristu uthe waphoseni kum wonke amaxhala ngoba mna ndinikhathale. Lixhala elikwenza into yobana udawuthe apha endleleni. Uthi uThixo sesithi yenza kanje uthi ayiwanda. uAbraham zange awandarishe bazalwane. uAbraham wakhona futhi wahlala kuThixo wamthemba uThixo ngoba umthemba uThixo engayazi ithemba engaliboni kodwa wathemba uThixo futhi emthemba ngemntana wakhe into yoba ndizamthatha ndimbeke ngoku ibe ndimombulalayo ndimnikele kuThixo ngoba uThixo utshilo. Uthi uThixo umbona uAbraham ethatha unyana wakhe embeka into yoba nikele ngaye ibe nguye oxhelwayo. Wathi uThixo hayi Abraham jonga ngaphaya nansi imfu because uThixo uyawabona into yobana uAbraham uyindoda ethembakeleyo that has no doubt kwizwi endilithethileyo.
osilindeleyo. Ebazalwana ake simthembe uThixo. Ake simthembe uThixo. Laa Thixo wadala amazulu, wadala umhlaba. Ake simthembe imeko sezitshintshe emhlabeni. Ake sihlale sithembe izwi lakhe. Inedala uba singahlali kungoba izwi lakhe asizaliswanga lilo. Makabonga uThixo. We cannot be shaken, bazalwana, zizinto ezenzekayo emhlabeni. We can't, ngoba thina silibandla. Bekumele into yobana sizithembe ebantwini, sithi sawubona ii-communities zethu indlela ekwenzeka ngayo, kodwa sibe libandla elibizela abantu kuThixo, basibone ukuthi usekhona uThixo. Makabongwe kuThixo. Abraham wakholwa, bazalwana, akazange atyhafele ukholweni lakhe. Ithi-ke imbali masithetha apha kule ncwadi yabaseRoma, kuthiwa la mazwi athethwa ku-Abraham ayengathethwa kuye yedwa ezilungisa, kuthiwa ayethethwa nakuthi thina bantu abasezawuliva ilizwi likaThixo, ekubeni kubonakala ukuthi nathi uThixo ufuna ukusibalela, ekubeni kuthiwe singamalungisa. Makabongwe kuThixo. Indaba iselukholweni. Uba ukholo lwakho lukangakanani wena? Uhleli kule ndawo ukholelwa kangakanani uThixo? Ingabe uThixo uthi sethetha, kodwa wena uphuma ufuna uyomamela abanye abantu, wenza okanye ufuna umamele yakho ingqondo. Ngoba bazalwana, uThixo uyakwazi ukusinika i-intelligence. Asinike ingqondo futhi eyiyo. Asinike i-wisdom, kodwa sekunikile uThixo njalo. Ulinde wena into yoba before wenze neyiphi into, ingabe uyamconsulta na yena. Lokho kunikezile i-intelligence khona ukuze ungazokhompyutha noThixo. Athi uThixo sethetha ucinge wena, ngoba uqala uva uba kuthiwa xa uthethe wena izinto kanti yi-wisdom kaThixo nalikuwe, kodwa wena ifuna ukuthi ukwazi ukumthobela and consult God with any decision oyithathayo. Makabongwe kuThixo. Masijonge ke namhlanje kule vangeli ngokubhalwa nguMateyu. Nalapha indaba iseselukholweni, ngoba kuthiwa uYesu ebeseGalili ephilisa enye indoda apha ebesumzimba. Uthi emveni koba eyiphilisile, ithi imbali ke ngoku uyaphuma uYesu eGalili, athi endleleni ehambayo adibane noMateyu ehleli, athi kuye ndilandele. Kuthiwa wasuka kwangoko uMateyu waphakama. Nayi imbali ayithi wayeke wabuza ukuthi ndikulandela usiyaphi, ndikulandela ungubani. Kuthiwa waphakama, ngaloo mzuzu walandela uYesu Kristu. Makabonge uThixo. uMateyu ke uthi xa emzoba uYesu Kristu, ngoba lo Mateyu ulandela lo Yesu Kristu kwanguye lo obhale le ncwadi levangeli yonke, ngoba uvile ngoKristu Yesu, wambona uKristu Yesu ebaphilisa abantu. Umzoba uYesu Kristu njengomntu xa ifunda incwadi yakhe onempiliso. Umzoba uYesu Kristu njengendoda eyayiphilisa abantu ngelizwi nangesandla sakhe nangokuthetha kwakhe. Kodwa namhlanje ngoku uthi xa embona ehleli phansi kule ndawo esebenzela kuyo, athi Mateyu ndilandele. Ubunongena kuKristu Yesu athi kuwe ndilandele. Bazalwana, angene uKristu namhlanje athi ndilandele. Mhlawumbe uyathetha nawe futhi ngoku uMoya Ingcwele uthi ndilandele, kodwa uthi wawucinga into yobana khona le iphathi funa uyiqoshelisa, khona le yam ndisafuna uqala ngayo. Ifane nalaa ndoda wathi uYesu Kristu kuyo ndilandele, yathi ubona nje ndiyafuna ukulandela, kodwa ndixakwe into yoba ndisafuna uyongcwaba kuqala utata. Uthi uKristu Yesu, hayi awukafuni undilandela. Utheni indoda, hayi ndiyafuna ukulandela. Uthi ke zisa zonke izinto, phisa kumahlwempu akho zonke izinto. Iqonde le ndoda, hayi ke noko ngoku xa funeke ndiphise ngezinto zam yonkinto. Uyayibona ngokwaqala qonda uba akukhona, ayiyo le, ngoba singabantu abanjalo. Izinto uThixo
yakhe futhi wabiza nezinye i-tax collectors ngoba kaloku uthe wawamkela uyesu ngoku emlandela warhalela ukuthi nezihlobo zakhe zingava le nto naye ayivileyo waba-invayitha bonke. Yiyo le nto ke ngoku xa ujonga kuthiwa ngoku wabuzwa abafarisi bafika babuza into bakutheni nangoku lo mfundisi wenu esitya nabaqokelela irhafu nje okanye esitya naboni. Uthi uKristu Yesu xa ephendula uthi mna kaloku andizanga kwabafileyo. Sicela uyifunda ngale ndlela ithe uvile uyesoko uthi ugqirha akafuneki nganto kwabaphilileyo ufuneka kwabagulayo. Makabonga uThixo. Athi khaniye niyokufunda uba ithetha ukuthini le nto ezibhalweni ethi mna ndithanda inceba andithandi imibingelelo ngoba uKristu Yesu eyona nto ayizondeleleyo bazalwana uba makenzele abantu bakhe inceba. Eyona nto ayizondeleleyo uba ngabana angenzelwa mibingelelo kodwa anceda abantu kodwa sithi abantu sebencedwa siphinde sifune ukukhweshina bona kabafarisi into abamkhweshina kanjani uKristu xa uhleli nabona. Le ndaba okholo ke bazalwana ihambile ukuthi sesingakwazi ukukhula nathi apha emkholweni ngoba izwi elasilamkelanga. Singakhuli bazalwana lizwi eli esingalamkelanga futhi ingxaki lapha enhliziyweni. Uyabona incwadi yabaseRoma 10 ithi uvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo. Hayi kulula bazalwana ukholo ngomlomo nokuthetha nokuvuma hayi nokuproklema kulula kodwa indaba isenhliziyweni engafuni ukuvuleka engafuni ukumthatha uYesu Kristu angene ngaphakathi ngoba imihla yonke uma sisenza imfihlelo yokholo sithi uKristu ufile uvukile uyakubuyeze siyayazi loo nto siyayithetha kodwa inhliziyo ayitsho. Athi bayandumisa ngemilele kodwa inhliziyo zabo zikude kum. Indaba ilapha elikholweni ngoba uthi ukholwa ngenhliziyo uba inhliziyo yakhe ingavuma ingalivumelanga ilizwi ukuthi lingene lisebenze ebazalwana sikazokukhula silibandle bekumele uba ngoku asisatshiswa amasi ngokwamaHebhere ngoba uthi kudala ngoku ndinentshisa amasi bekumela ngoku nitya ukutya okuqinileyo kodwa nikwazi ngoba nide nikhule. Makabonga uThixo. uThixo ngathi angasinceda into abantu ujongane nawe nemeko yokholo lwakho uba lundawuni ukholo lwakho ngabe berhalela ukuthi nawe namhlanje ubalelwe phakathi kwamalungiswa ntonje ubhide uThixo lukholo lwakho. Le nto bazalwane ifuna umkholelwe nje uThixo ukholo kuThixo uba wamthuma uYesu Kristu emhlabeni ukuthi azofela bonke abone futhi ukholwe ukuthi uYesu Kristu uyinkosi aqala uKristu Yesu aphile kuwe ngoba uthe wamamkela abe yinkosi yakho. Ndiyazi le ndaba ifike isibhidephi le ndaba kaYesu Kristu simane sizehlula phakathi kwamanye amakholwa sithi amanye amakholwa asindisiwe amanye amakholwa awasindiswanga ngoba bazalwane uthi iBhayibhile uba uthe wakholwa ngomlomo ngomlomo wakholwa ngenhliziyo uyosindiswa. Kodwa siphinde sibuye sithi thina silibandle lingasindiswanga. Le nto bazalwane idinga wena nje ukuthi uzamkelela uYesu Kristu aphile kuwe ngaphakathi. Ihamba ke le nto nehambo yakho ihamba le nto nokuthetha kwakho ihamba le nto nokwenza kwakho uthi uhluke ebantwini wenza izinto uKristu angawungazenza. Kuyoba yintoni kwankosi yami eminyakeni simane sibalwe into yoba kudala sizowukhonza kodwa uKristu Yesu awukadibani nayo. Isinceda ntoni bazalwana into basibalelwe kuthini besikhona emabandleni ethu kodwa sibhalwanga kwelasezulwini itikiti. Indaba iselukholweni into obuyakholwa na. Buka namhlanje le ntombazana ithi namhlanje yawubona uYesu Kristu uthi uYesu Kristu emveni ngoba elandelwe nguYohane kufika igosa elikhulu
abashumayeli kwezinye indawo esithi intombi kaYayiro eyayinethombe legazi. Hayi bazalwana zimbini ezi story. Kwi-text eyi-1 funeka sizahlule. Intombi kaYayiro eyayibhubhile. Kube khona intombi enethombe legazi. Ake sifunde kahle iBhayibhile bazalwana ngoba igosa lizoripota intombi yale bhubhileyo. UYesu uyaphuma uyoyinceda endleleni phakathi kwe-crowd. Ukhona intombazana eyayifunyanwa lithombe legazi for 12 years. Uzoyazi ke wena mama ukuthi kunjani ukuya exesheni wohlulwa yi-5 days ube kuselaphi ogula yi-12 years non-stop ungeyigazi liphuma kodwa wathi namhlanje ukuba ndinoqhukumisa umqume ndophila. Kuthetha ukholo lwakhe ngaphakathi akaxelelanga mntu kodwa uqondile uba nosondela ngenene. Ithi iBhayibhile yasondela le ntokazi yabanga umqukumbelo wengubo yakhe kuthiwa yaphila kwangoko. Bona uYesu ehamba endleleni asuka jike abuze uba ngubani nani undiqhukumisileyo. Bathi abantu kungoba baninzi nje abantu uyawuthini wonke umntu utsalatsala. Uthi hayi ngoba ndiwevile amandla esetha kumo ukhona ophilileyo namhlanje ephiliswa ngulo mqukumbelo. Athi ntombazana hamba ukholo lwakho lukusindisile. Makabonga uThixo unjalo kuThixo uba ngabana uthe uYesu Kristu ekhona endaweni wena waze wazinikezela kuyo ngokholo uyaphila kwisimo sakho. Mazi umuntu ogulayo phakathi kwenu. Ubukhona ogulayo namhlanje nali icebo nguYesu Kristu. Isigulo sakho saziwa nguwe kodwa icebo nguKristu Yesu. Ayikho into bazalwana engenokwenziwa nguKristu Yesu. Yonke imeko yakho idinga uKristu Yesu. Futhi uba ngabani usafuna ukuzenzela ngokunokuzawudinwa endleleni. Ubusafuna uzenzela ngokwakho hayi uzawudinwa bazalwana kuzokwenzeka kodwa ubuyimpilo yakho uyinikele kuKristu Yesu. Uthi zonke izinto zinokwenzeka kuwe. Makabonga uThixo le ndaba okholo sike sayibona bazalwana ngenye imini uYesu Kristu efundisa etempileni kubonakala inginginya ukuthi kuzele kwabe kukhona indoda engaphilanga. Bona amadoda athi awuqonda into yoba asikwazi ukufikelela kulo Kristu kodwa yinye into esingayenza kugqobhoza phezulu erufini. Kuthiwa la madoda ajikele emva afika agqobhoza irufu enaphezulu lendawo uKristu Yesu. Athi uKristu Yesu awujonga ukuthi irufu igqobhokile kwatshitshila izwi indoda ngodonga ngoba bafuna le ndoda. Uthi uYesu awujonga athi ukholo lwenu iphilile le ndoda ngoba kaphilanga le ndoda ngoba izofika ibeke isandla kodwa ngenxeni yokholo lala madoda. Ngoba aqonda into yoba uba sikwazi uyofika kuKristu kodwa khe senze icebo lobana ngoba siyayazi uba le ndoda ubile yadibana nayo izophila. Le nto ke bazalwane ilapha elikholweni lakho. Ilapha elikholweni lakho yonke into ilapha. Ungamuvi into ilapha elikholweni lakho. Akululanga ke bazalwane kodwa kuyenzeka. Yafuna nje ukuthi akululanga endleleni kodwa kuyenzeka. Kuyahlala futhi kuYesu Kristu. Uhlale kuYesu Kristu imeko ingavumi bahlala kodwa uvele uhlala apha kuKristu ngoba unalo elinye ithemba. And ufuna loo nto uThixo ubungabi nalo elinye ithemba ngoba uthi ndim ndodwa inkosi. Uhlala imeko zingenzeki umthembe. Uma ekubona umthembile uyakwazi ukwenzela zonke izinto. Bazalwana singathandaza kude kube kusasa kodwa uma sithandaza ukukholwa akuzokwenzeka ngoba izinto zonke ziyenzeka kwabo bakholwayo. Akahlabelela athi liyabasebenzela abalikholwayo. Hey liyabasebenzela bazalwana. Hayi ngoba benezinye izinto kodwa ngenxeni yoba bakholwa kwizwi lakhe. Ithi masifunda kuMarko 9 bazalwana athi ulotata uzophiliswa untombi yakhe athi xa ethetha noKristu athi ndiyakholwa kodwa andincede apho ukholo lwam lungenakufika khona. Lufikise Kristu. Simele uba siyathandaza uthi Nkosi namhlanje ekuseni vuselela ukholo lwabo khona ukuze ndifike kule ndawo
wena okholo lwakho ubumkholelwa kangakanani banganceda impilo yakho? Umkholelwa kangakanani uKristu Yesu ukuthi ngatshintsha imeko yakho uba unozamkelela yena? Umkholelwa kangakanani ukuthi le nto isenhliziyweni yakho ungafuni uyithetha namntu okanye ungazange wayithetha namntu uba uyazi uphile nje uba uKristu Yesu akuncede but uba ukholwa kuzokwenza inkathazo yabazalwana kuba andikwazi ukukholelwa wena ndikuthathele ayikwazi bazalwane uba ndithi ndikholwa on your behalf mamothula. Ufuneka ibe nguwe okholwayo. Mna ndiyakholwa kodwa uba ukholwa kuzokwenzeka. Andikwazi ukuthathela futhi ungakwazi nothathela umntanakho uwenze uba ukwazi ukukholelwa yena noba ngowakho kodwa funeka lowo nalowo akholwe kulowo. Uyabona ke apha Anglican Church sithi siyakholwa uThixo uyise, uThixo unyana, uThixo umoya oyingcwele. Kodwa izenzo zethu azithi siyakholwa. Yonke imihla mhlawumbe uzasilidisha umfundisi esenzisa usiyakholwa, hayi simcengeleze bazalwane. Side siyofika egqibeni sithi sijonge nokuvuka kwabafileyo. Kodwa bazalwane izenzo azitsho ukuthi siyakholwa. Ungafika ingxaki ngoku ifika ekhayeni lakho ungabonakali uba ungumzalwane okholwayo. Ifika imeko ikusheke, ifika kuthiwa kukho ogulayo ungamkholeli uYesu Kristu uba uyaphilisa namhlanje. Akuziweyeka uba lundawoni ukholo lwakho. Uba pendleleni ukholwa kangakanani na? Mhlawumbi nguwe uzibambileyo ukuthi kungenzeki ngenxeni yokungakholwa. Uyakwazi ke ukuthi uThixo ucela into kuyo uthi wena sowucelile ungalindi kuyo usuke uphinde uhambe uyoconsultela icala. Ingxaki esinayo ukuthi sendithe Thixo ndenzele okanye sewuzile waguqa kule ndawo sakubuza uba sithandaze ntoni wathi ndicela le nale sakucelela wena usuke ungafuni ukulinda. Uthi emveni koba uthandazela ucelile usuke uhambe uphinde uyoconsulta. Uzawusebenza nini uThixo? Uzomkholelwa njani uThixo? Uzowazi kanjani amandla kaThixo? Uzawuba nobungqina obunjani uthi ndiyamazi owandifelayo akasoze andidela akasoze andishiye kanti nguwe ingxaki awufuni umlindi uThixo. Athi kwincwadi kaPetros niyacela kodwa nicela kakubi. Athi andininiki ngoba niceli kakuhle. Athi izinto zama niziphathi ngendlela eziyo. Athi niye bendifundela oomama ngenye imini kule ndawo ndithi uThixo bakwincwadi kaHagayi uthi niyaphangela kodwa imali yenu ingene iyavuza ngoba mna ndinguThixo nithi seyingene ndiyivuthele. Yeyakhe ukunikile but awenzi le nto kumele uyayenza qha. Uye wokwenza ezifunwa nguwe. Bendithi omnye wabazalwana abaphakathi kwenu ngenye imini esiza esithi ndinengxaki le mali ndithi balapha phantsi uyenzani imali? Uthi hayi imali andiyibona aziphumi into. Ndithi kungoba ndimbona uThixo kule budget. Ngoba uzakuma uthi mfundisi ndixakekile kukhona le ayiphumi andikwazi unikela. Ndithi kulungile ukwazi unikela masenze ibhajethi yakho ke ngoku. Xa senze ibhajethi akaveli uThixo. Kanti le mali ibiyeka abantu uyifumene kubani? Unjalo bazalwane le nto uthi kwaze ndifika ndiyivuthele. Ngoba simkholela uThixo kwizinto zakhe into yobana he is an able God. Unakho ukwenzela izinto ozidingayo kodwa akazovela akwenzele inhliziyo yakho ikude naye. Makabonga uThixo. Wanga uThixo ngasivuselela ukholo lwethu. Yange inkosi ingasinceda futhi uzithandazele. Uthandaza uthi Nkosi ndiyakholwa ngoba ndiqinisekile uba niyamkholela uThixo.
sisezothandaza into yobana lowo nalowo ajonge imeko yakhe nokholo lwakhe azithengele yedwa kuThixo ukuthi uThixo ngoba uThixo urhalela into yoba sonke sibalelwe ekubeni singamalungisa khona ukuze ngenye imini siyibone inkosi uYesu Kristu